Ready na kami guys. Sumuha ng mga parol for Christmas. Look. Enjoy. Yung mga parol guys. Still working on the parol. Star parol. Did you find my Disneyland bag? Disney World, yes. Oh, Disney World? Disney World. Guys, Philippine parol star. American parol. Yes! Oh, dito na si Ate Jo. Dali ako sa part-time. Gulay, kanin, Thank you. limano. I smell like a dog or cat. I Smells like what? Hi! Aray! I heard S. Hi, Napito Kate. na! Spoon siya, guys. Nabalik Spoon. ko isa! Hindi, nagtingin lang talaga kami doon. Okay lang yan. Mas naman na. Asa na naman siya? Open mo. Sanay naman siya, Tino? Ay, babalik ko pa.